Itu belakang tadi. Rehan. Rehan, di belakang tadi ada orang. Bola, bola, bola. Oh. Aska, Aska. Nggak mungkin sampai di tiang, Aska. Kasih turun. Gol. Oke, oke. Kosong sih. Tiga, satu. Keras sekali injo ular. Bismillah. Asam. Iya, sakit kepala. Anu, anu.